Чӑваш наци музейӗ хӑйӗн кураканӗсене йыхӑрать. Кунта темиҫе залта халӑх ӑстаҫисен авалхи тата хальхи вӑхӑтри ал ӗҫӗсемпе паллашма пулать. Йывӑҫран, тӑмран, шӑрҫаран ӑсталанӑ илемлӗ япаласемпе Светлана Алякимова киленнӗ. Сӗм авалтан тӑмран кил-йышра кирлӗ савӑт-сапа тунӑ. Хальхи вӑхӑтра вара унран тӗрлӗрен те тӗрлӗ хӑйне евӗрлӗ кӳлепесем тӑваҫҫӗ маҫтӑрсем. Наци музейӗнче шӑп та лӑп вӗсем питӗ нумай. Куравӑн пӗрремӗш залӗнче Шупашкарти виҫӗ ал ӑстин пултарулӑхӗпе паллашма пулать. Елена Шмарина мӗн пӗчӗкренех тӑмран пӗчӗк кӳлепесем тунӑ. Паян вӑл республикӑри чи сумлӑ ал ӑстисен йышӗнче. Елена Скопин хулинче ятарлӑ пӗлӳ илнӗ. Пӗр вӑхӑт унта ӗҫленӗ, анчах тӑван ен хӑйӗн патнех туртнӑ. Иккӗмӗш ҫул хӑйӗн ӑсталӑхне ӳнер училищинче вӗренекенсене уҫса парать вӑл. Унпа пӗрле курава Олег Вьюнов ал ӑсти те хутшӑннӑ. Пӗлтӗр вӑл Раҫҫей ал ӑстисен конкурсне хутшӑнса иккӗмӗш степеньлӗ диплома тивӗҫнӗ. Олег Вьюнов та ачасене вӗрентет. Шӑп та лӑп ун вӗренекенӗсен ӗҫӗсем ҫак куравра вырӑн тупнӑ. Кашни япала хӑйнеевӗрлӗхӗпе палӑрса тӑрать. Ку е вӑл япалисене пӗртте тӑмран тунӑ теме ҫук. Ҫутӑ ӳкнипе кашни япала фарфор пек ялтӑрать. Куравра тепӗр асамҫӑ пултарулӑхне те уҫса панӑ. Владимир Васин хурӑн тата йӑмра тураттисенчен эрешсем тӑвать. Кӑҫал нарӑс уйӑхӗнче ачасем валли ятарлӑ кружок йӗркеленӗ вӑл. Ачасем пӗри тепринчен ирттерсе ахаль патаксенчен кил таврашӗ валли илемлӗ япаласем ӑсталаҫҫӗ. Пӗчӗк алӑсем тунӑ ӗҫсем куракансене пушшех те килӗшеҫҫӗ. Иккӗмӗш залра вара Пензӑри авалхи ал ӑстисен куравне йӗркеленӗ. Ку курав пирӗн президентӑн указне ӗҫе кӗртес пирки питӗ тӑрӑшса ӗҫленипе пулчӗ. Музейсен хушшинчи куравсем йӗркелессине нумайлатасси пирки пырать ку указра сӑмах. Ҫав указа пурнӑҫа кӗртсе эпир Пенза облаҫӗнчен пирӗн музея япаласем илсе килтӗмӗр. Ку 18-19-мӗш ӗмӗрти бисертан тӗрлесе тунӑ япаласем. Питӗ илемлӗ, питӗ хитре. Унсӑр пуҫне эпир хамӑр музейӗн фончӗсенчен выставка вӗсене кайса патӑмӑр. Урӑхла каласан, эпир икӗ музей хушшинче ҫакӑн пек улӑштаруллӑ куравсем ирттерме шутларӑмӑр. Чӑваш наци музейӗн ӗҫченӗсем Пенза хулине минераллӑ чулсен куравне панӑ. Проекта вӗсем «Музейран музея» ят панӑ. Республика кӑларӑм валли Светлана Алякимова, Евгений Анисимов.